Croeso mawr I chi yma i'r gell unwaith eto. Gobeithio'ch bod chi'n mwynhau'r sbelen fach o dywydd braf da ni'n gael ar y funud. Un o'r rhaglenni roedd yn had yn hoffi wylio ar y teledu oedd Going for a Song. Y rhaglen honno oedd yn rhagflaenydd i'r Antiques Roadshow. Rhaglen lle bydde yna hen gymeriad fel Arthur Negus yn edrych ar beth oedd pobl wedi dod mewn. Rhyw hen ddodrefnyn, rhyw hen Leicester, rhywbeth oedd wedi bod yn y teulu ers cenedlaethau neu falle rhywbeth oedd rhywun wedi ddarganfod mewn rhyw ffair neu rhyw siop a'i law. A mi fydde yr arbenigwr wedyn yn sôn am yr hanes, sôn am i'w neithuriad ac yn y blaen. Ac yn fwyaf arbennig yn gallu sôn am y pris y bydden nhw efallai yn gael am darn o ddodref neu Leicester. Tase fo yn mynd I auction. Rwan, mi fydde yna ambell beth yn troi allan I fod ddim llawer o werth o gwbl, a pheth arall yn drysor mewn gwirionedd. Y dyddi hyn gyda'r Antiques Roadshow, mae yna gynulleidfa'n gweld y prisio'n digwydd, ac ambell neu waw yn dod wrth I arbenigwr ddatgelu'r am cangyfbris. Mae'n ddiddorol, mae'n tydi, meddwl beth sy'n rhoi gwerth I rhywbeth. Beth sy'n gwneud rhywbeth yn werthfawr. Weithiau gall y gwerth fod yn yr oed. Mae rhywbeth yn hen ac yn bryn a mae hynny'n I wneud o'n drysor. Dro arall, mae'n gysylltiedig ar ryw ddigwyddiad. Os gwelwch chi rywun yn dod â bwydlen neu ryw ddarn o bapur yn gysylltiedig ar Titanic, mae'n syndod be mae pobl yn barod i'w wario mwyn cael gafel arno fo. Yna fe gewch chi ambell beth sydd ddim gwerth llawer yn ariannol, ond mae'r gwerth sentimental i'r perchenog yn golygu na fyna nhw mwy adael o fynd. Mae o'n drysor iddyn nhw. Cymwch chi yr hen debot yma. Yn digon diolwg ydi o mewn gwirionedd. Mae'n llawn craciau, I di mewn o wedi steinio, I big o wedi I drwsio fwy nag unwaith, dwi'n ame. Ac eto mae'n cael ei drysori. Hen ewythr I fam fy nhad brynodd y tebot. Mi oedd o'n byw ym Mryn Eglwys, pentre heb fod ymhell iawn o Gorwen. Mi prynodd wedi I wreigan yn y pentre farw. Marged Roberts oedd yn rhedeg siop yno. Bob tro bydde Thomas Charles yn pasio, Thomas Charles y Bala yn pasio, bydde'n galw efo hen fargiad y siop, a bydde hi'n gwneud paned o de iddo fo yn y tebot yma. Ac fy mod I'n amen a fyddech chi'n cael fawr ddim amdano mewn auction. Oedd y cysylltiad hwn ag un o gewr i'r ffydd, un o gymwynaswyr mawr yn cenedl, yn rhoi gwerth arbennig iddo I fy hen ewythr, ac felly oedd rhaid iddo fo ei brynu. Ond peidiwch â meddwl mod I'n dychmygu fod yna ryw rinwedd arbennig i'r tebot. Rhywsut y bydde yfed paned ohono'n gwneud I ryw wyrth ddigwydd, iachau ryw glefyd neu rhoi ryw weledigeth fawr I mi. Na, wrth gwrs ddim. Ond oes, mae yna drysorau na dydych chi ddim yn mesur I gwerth mewn punnoedd neu ddoleri. Mae yna bethau fel hwn sy'n rhoi rhyw gysylltiad. Cysylltiad y gallwch chi deimlo I ddal yn eich dwylo a rhyw gymeriad, rhywun o arddacad neu rhyw ddigwyddiad. Ac wrth gwrs, da ni gyd yn gwybod fod yna werth mewn perthynas. Pan drown ni at un arall, nid un o gewr i'r ffydd, ond at awdur yn ffydd ni, yr arglwydd Iesu I hun. O does ddim un crair a gellir I gysylltu'n uniongyrchol ag o. I'r canol oesoedd gynhyrchu miloedd o greiriau. Yn ôl un digon o ddarnau o'r groes I adeiladu llong, a digon o ddiferion o laeth y forwyn faer I greu môr I chwilio'r llong arno. Wel, does dim modd profi unrhyw gysylltiad mewn gwirionedd yn adwys. Ond does dim rhaid cael crair felly. Does dim angen chwilio am y cwpan o'r swper olaf. Dyma ddwedodd un o ddisgyblion Iesu, rai blynyddoedd wedi I hwnnw farw ag atgyfodi. Yr hyn oedd o'r dechreuad, yr hyn yr ydym wedi glywed, yr hyn yr ydym wedi weld a'n llygaid, yr hyn yr edrychasom arno ac a deimlodd ein dwylo ynglyn â gair y bywyd. Dyna'r hyn yr ydym yn ei gyhoeddi. Yr hyn yr ydym wedi I weld a'i glywed, yr ydym yn ei gyhoeddi I chi hefyd mwyn I chithau
gael cymundeb â ni. Ac yn wir, mae'n cymundeb ni gyda'r tad a chydau fabef Iesu Grist. Mae modd cael cysylltiad personol, cymdeithas neu gymundeb gyda Iesu ei hun, a hynny trwy gredu. Na, nid jyst credu fod o wedi byw 2000 o flynyddoedd yn ôl, ond credu mae Iesu ydi mab Duw, y gair a ddaeth yn gnawd. A'i fod o trwy farw ar y groes a trwy atgyfodi ar y trydydd dydd, wedi dwyn ymaith yn beie ac adfer y berthynas a'n tad yn y nef. Ac wrth ymddiried ynddo fel hyn, yna does dim angen rhyw grair fel yma i brofi rhyw gysylltiad. Na, wrth ymddiried ynddo fo fel hyn, gallwn ni gael ei gwmni fo heddiw, wrth i ni wynebu bywyd yn yr unfed ganrif ar 20. Ie, mae'n drysor fydd yn galluogi i wynebu marwolaeth hyd yn oed. Ydych chi'n ei weddio? Arglwydd yn Duw, da ni gyd mewn sefyllfa wahanol, rhain wynebu diwrnod braf ac eraill yn wynebu diwrnod anodd. Ond beth bynnag ydy'n amgylchiadau. Da ni'n gwybod mae'r trysor nellir i brisio mewn aur ac arian ydy cwmni yr arglwydd Iesu Grist. Helpa ni o Dduw'n Tad heddiw i ymddiried ac wrth ymddiried i brofi agosrwydd dy fab a dagosrwydd di wrth i ni wynebu'r dydd. Amen. Tybed, os ga i banet a ga i ysbrydoliaeth ar gyfer pregeth dy Sul? Chweiliau i fawr. Ewch dan fendydd.